Без пайгамбарыбызды искә алгандан һуң төрле һүзләр менән, мәсәлән, Мөхәммәд дибез исеме менән. Саллаллаһу алейхи ва саллям дип әйтергә тиешбез. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям яки Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, Расулаллаһ гарәпсә саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа охшаш һүзләр бөтәһе Мөхәммәд пайгамбарны саллаллаһу алейхи ва саллям аңлаталар. Шуларҙы әйткәндән һуң мотлаҡ рәүештә саллаллаһу алейхи ва саллям тип әйтергә тейешбеҙ. Эй Аллаһ Тәгалә, уны үҙ фәрештәләрең алдында маҡта һәм уны имен аман ит. Мына ошоно аңлата был һүҙҙәр. Ләкин мына беҙ ошо салауатты әйтеп ҡуйҙыҡ та, фарызды үтәнек, ә беҙгә бәдәленә бының өсөн бер нәмә лә килмәй тип уйлайһығыҙмы? Юҡ, килә. Беҙгә лә ни сауап килә. Сөнки бер хәдистә әйтелгән, кем пәйғәмбәргә бер салауат китерә, Аллаһ Тәгалә уныңа унлата, кире ҡайтара тигән. Яғни беҙ пәйғәмбәребеҙҙе маҡтайбыҙ һәм уның өсөн именлек һорайбыҙ. Саллаллаһу алейхи ва саллям тип әйтәбеҙ бит. Ә Аллаһ Тәгалә беҙгә 10 тапҡыр арттырып беҙгә кире ҡайтара бит инде. Яғни беҙгә лә бит кәрәк Аллаһ Тәгалә беҙҙе яҡшы һүҙ менән иҫкә алһын тип теләү кәрәк бит инде. Уйлап ҡарағыҙ, мына һеҙ ултырағыҙ бында, бәлки үҙегеҙ ҙә белмәйегеҙ. Мөхәммәд пайғамбәргә саллаллаһу алейхи ва саллям тип әйттегеҙ. Аллаһ Тәгалә һеҙҙе лә иҫкә ала. Мына Руслан яки Илмир әле генә пайғамбәргә саллаллаһу алейхи ва саллям салауат китерҙе тип һеҙҙе иҫкә алып ҡуясаҡ. Был һеҙгә кәрәкмәйме? Әлбиттә, был беҙгә кәрәк. Беҙ ошондай сауаплы эштәр эшләп, Аллаһ Тәгаләгә яҡыныраҡ булабыҙ бит инде. Шунан сәләмәт, беҙҙең тәнебеҙ сәләмәт булыуы, беҙҙең төрлө ауырыуҙарҙан үҙебеҙҙе һаҡлау. Шунан ҡәбергә кереп китһәк, ҡиәмәт көнөндә, аузу биллаһи минәш шайтани ражим, торған ваҡытта беҙгә сәләмәтлек, именлек кәрәкмәйме ни? Әлбиттә кәрәк. Шуға егеттәр саллаллаһу алейхи ва саллям тип әйтергә йыбанмағыҙ. Был бит һеҙгә ҡайтасаҡ, һеҙгә. Кем белә, бәлки мана юлда китеп ултырағыҙ бит. Йыш ҡына була бит инде. Теге КамАЗ үтеп китә. Яп-яҡын унда 5 сантиметр яки көҙгөне һындырып үтеп китә. Теге уйлайым бит инде. Шунда 40 ҡына сантиметр ситкәрәк булһа, КамАЗ аҫтында ятып ҡалыр инегеҙ. Аузу биллаһи. Кем белә, бәлки һеҙҙең шул бер генә тапҡыр әйткән саллаллаһу алейхи ва саллям тигән һүҙегеҙ һеҙгә кире ҡайтты ла 10 тапҡыр артып. Һәм Аллаһ Тәгалә һеҙҙе нәҡ ошо көндә һаҡлап ҡалғандыр. Ана шул салауат арҡаһында ғына. Әйткән, мәҫәлән, мына Илмир яки Руслан бөгөн салауат китерҙе. Саҡ ҡына ситкә шылдырығыҙ, КамАЗ аҫтына барып инмәһен тип бит. Аллаһ Тәгалә, мәҫәлән, фәрештәләргә әмер бирә лә бойороҡ. Улар Аллаһ Тәгаләнең ҡушҡанын үтәй бит инде. Фәрештәләр бәлки һеҙҙе ниндәйҙер төшөп барған кирбестән монда яки КамАЗдан монда нимәнән булһа ла бәлки һаҡлап ҡалалыр һеҙҙе әҙ генә ситкә шылдырып. Ярай, ҡыҫҡаһы, беҙгә ошо салауат әйтеүҙәребеҙ, доғаларыбыҙ, пәйғәмбәребеҙҙе саллаллаһу алейхи ва саллям салауат менән иҫкә алыуыбыҙ беҙҙең үҙебеҙгә лә кире әйләнеп ҡайта. Әлхәмдулиллаһ.